gue lagi. Lah, iya nih. Malahan gak punya cewek. Sama bae gua ge, gua punya cewek ini. Mana ya? Bete banget lah di rumah. Sama, malam minggu kemana? Di Jambi kemana? Orang kelihatan batang hidungnya ya, bocah. Iya ya, bocah PA kemana ya? Tahu, biasanya sih ada di sini. Biasanya ada. Tahu nih bocah kemana ini? No, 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 anak kejin baru nyampe, no. No, no, di Iya, Jambi, no, bocah. Anak kejin. No, tuh, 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 nyamperin, tuh, tuh, tuh. Tuh, dia tuh. Eh, dari mana sih? Lu ngobrolin saya ngapa sih? Cuman kusut amat, udah kayak benang layangan. Iya nih, kusut banget dah. Coba itu. Kenapa sih PA? Lu kusut banget. Andainya, Jo, aduh, Andainya apa? Masih Jenat. Jen, Oh no, bocah cewek kampung sebelah, Wadonan. Lah iya, kenapa dia itu? Pengen gue tembak, gue kagak diterima. Lah, kurang ganteng apa gua gini? Ya besok malu gue bawa, mau nggak? Ke dukun, dukunnya mantep loh. Tuh, solusi terbaik nih. Mantep, Dukun apa, Jo? Dukun. Bisa ngobatin apa aja tuh orang? Bisa, pokoknya. Yakin nih? Yakin, yuk. Dukunnya mantep loh, Brik. Orang burut, budik, nontot bola nih, 5 meter. Waras, mantep. Coba lu. Coba Yang bener. cewek. Ih, mantep. Yang bener bisa? Bener. Beda, mumpung masih sore nih. Lah, ayo. Ayo kita samperin. Ayo. Jadi gini, apa? Lu ganti baju dulu lah, masa pakai ginian? Wah, iya ya. Udah ganti baju dulu, ntar gua tungguin mari ya. Udah, jangan lama-lama dulu. Gua Oke, mau ngambil motor dulu nih buat nanti kita berangkat. Oke, siap. Tungguin ya di sini ya. Ya. Tungguin ya. Oke. Gua di mari dewe kan. Oke. Diam-diam. Eh, dah. Dewe kan gua. Jadi gua tungguin aja di mari. Bawa motornya yang bener apa PA? Ini jalanannya batu mulu nih. Ya gua mah ampun. Turun apa turun nah, sempit ini. Jo. Ini bener rumahnya? Bener ini rumahnya, Bing. Gini udah kayak kuburan, sepi banget. Iya, namanya rumah dukun. Jo, ini bener rumah dukun. Iya, ini rumah dukun. Kampung apa sih? Sepi banget ini kayak kuburan. Kampung Selang. Selang. Iya. Rumah dukunnya di mana ini? Lah sono, ayo masuk ayo. Ayo, ketemu Iseng rumah gua. dukun, ayo. Ayo. Iya, ayo langsung ketemu ke rumah dukun, ayo. Lah, Ayo buru, yuk, buru. lah ini lu kayak kandang apaan? Lah, itu rumah dukun itu. Pegang-pegang, Pak. Iseng gua. Nih tuh rumah dukun udah deket lagi tuh. Ini bener aja, Jo. Eh, takut gua berdiri ini bener ah. Itu ada orang tuh. Tuh, tuh, tuh. Ngapain emang tuh orang? Nanya dulu, nanya dulu, nanya. Aduh. Bang, mbaknya ada, Bang. Oh, ada, Bang. Mbaknya. Emang Abang pada sakit apa sih? Ini mau nganter temen berobat. Lah, Abang ini sakit apa? Saya burut, Bang. Aduh. Burut, tapi mbaknya ada. Ada, Bang, ada, Bang. Bang, emang kalau burut yang gede itu biji apa batangnya? Batangnya, Bang. Enak banget yang banyak gini. Assalamualaikum. Amat ini. Ini, Bah, saya mau nganter temen saya ini, Bah. Dia mau berobat. Ini Bik, bukunya. Iya. Ini ngomong doang. Tapi kemarin gua kan waras sama dia. Ini dukun budek apa cilok apa conge sih? Tahu, gua belum tapi tahu. Pokoknya orang waras sama dia. Serius coba. Iya. Coba kayak dulu, coba, coba. Udah. Ini, Mbak, yang sakit ini. Mari gua. Ini yang sakit. Lah, sakti berarti ini dukun. Orang burut aja tadi. Sembuh sama dia. Sakit saktinya gua gede buktinya. Mata lu somplak, sakit dari mana kayak gitu? Buset. Gue taburin gini udah kayak kuburan baru. Sakti. Sakti masa gini? Jadi ngeri gua ini. Amat. Ini sakti benar, sakti. Yakin, yakin gua. Paten. Ntar ono. Bisa gitu gak cem-ceman gua. Mantep pokoknya. Yakin. Sakti kan? Sakti. Gitu, Bang. Iya ya. Sakti kan? Yang penting ono bisa. Sama gua. Sakti. Lah, pokoknya itu yang ono. Jadi gini, Bang. Gimana ono bocah kampung sebelah cewek. Lu kagak mau ke saya. Kurang Seganteng apa saya? Jadi gimana, Bra? Solusinya, Bra? Ini bisa. Ya nggak apa-apa, lu menang banyak. Ini dia yang disebut. Mau dukun lu kena. Dia Ini mah ini caranya kok ah. Dukun PA kali ini mah. Dukun orang waras ini mah. Gaglong. Sakti. Sakti dari mana? Udah, pokoknya sakti. Buset. Ini apa? Ini pohon. Buset deh. Bisa, Pak. Lu mah bego. Dukun daglo kasih ke gua, PA itu mah dukun. Eh, gitu caranya mah. Enggak mau kemari gua. Gua udah capek banget ngos-ngosan gua gini. Udah mules perut gua lari kamu. Tahu mana ronggosan mulu ini. Kebun begini, eh, dah gua mah. Udah, kalau kayak gini mah kita balik aja lah. Gua kayak kan tahu di sini. Tahu ini.